Mario a ver si tenía huevos campesinos, campesinos. ¿Por qué tan cerquitica? ¿Su celular dónde está? No sea mentirosa. Estos días no. Su celular está allá en la casa. Ah, ¿Mm? pero mejor que no sea pegada a esa vaina. No, a mí sí no me gusta estar ahí. Sí, porque usted está ahí, sí. Juanito, cógela. Chao. Cógela, mi vida, cógela.